ntawm kaus loos tsev. Tuaj cuag zos thiab tuaj saib hlob kaus loos. Nyob zoo Paj Huab. Neb tuaj tom hlob kaus loos nkawd thiab los? Tuaj yuav tuaj tos yus lias peb mus yuav khaub ncaws los ua Valentine na, tuaj ntsib neb ntawm no. Nej npaj zoo kawg na yog ntawd. Yuav rau nej cov txiv los yog yuav rau me nyuam na? Hais tias mas yus tus txiv yuav rau yus tus txiv, tab sis ces yus tus paub ntshaw txoj kev hlub ces yus yuav xwb. Tiag mas txiv neej tsis paub yuav thiab, txiv neej tsis paub, txiv neej tsis paub yuav ces txiv neej li, kuv paub lawm tej zaum txiv neej tsis tshua xaiv tsoo li, txiv neej yuav dab tsi los txiv neej au ho poj niam xaiv tsoo cia poj niam mus yuav thiaj li. Tsis mas ib yam li koj hais kawg. Koj hais yog kawg. Tos nej ua neej ntsiag to xwb los nej txawj ab thib npais rau hauv na. Txhob xav cas, rau mov tom no, peb nrog hlob kaus loos lawv noj mov li cas los tuaj no ces lawv rau ces yeej paub tias yeej yuav tau noj xwb li, coos ua ntej. Peb noj ib pluag mov ua ke no, ntev ntev peb mam tau sib ntsib sib ncaim xyov tau pes tsawg xyoo no, peb xyoo plaub xyoo no. Niam tij kaus loos, tseem npaj zaub npaj mov tos peb tuaj noj thiab. Yog tias cov phooj cov ywg leej twg ho tsis tau pom hlob kaus loos nkawd tsev no los tuaj kuv mam coj tuaj, peb tuaj cuag zos ntawm hlob kaus loos nkawd no na. Saib nkawd ua li hais yog muab thiaj rau peb Hmoob mas yeej yog vaj tse zoo kawg, tab sis thiaj rau mab sua vaj tse tseem phem phem na. Kuv mas kuv yeej hais tsis zais lus li os, kuv hais tias qhov tseeb xwb. Los, tham xov tooj tas li xwb. Nqa kuv ntaub dej no. Es peb niam paub noj nej cov rooj no hlob, peb tsis kiv tais qab rau peb xwb las. Los tib txooj hab. Los. Wb twb noj me ntsis tshais thiab tab sis mas qhov no yog txog ntawm koj tsev no los noj. Tham xov tooj ntau, los noj mov rau na, koj tham xov tooj ntev ib pliag kuv mus tsev kuv tsis tos koj thiab. Pam Mooj thiab zoo kis. Ua tsaug na, tij Kaus Loos thiab tij na, tseem ua pab ib pluas zaub pluas mov rau peb noj thiab. Yog twb xav tias yuav ntsis dej los haus tab sis mas kuv paub tias tej zaum koj yuav tsis haus lawm ces yuav los kuv haus ces kuv mam haus kuv pem tab laj xwb. Txhob xav cas. Ob, cas ces pheej tham xov tooj thiab tsis los noj mov ne. Xov tooj mas tham tsis paub tas li, yog tham xov tooj xwb na. Kwv no nqa ntses pam mooj quav iab tuaj peb noj thiab. Los tuaj pem Moos Cab tuaj nyob nram no, nyob tom tsev kho mob tau muaj peb lub hlis no, xyoo no ces nrauj ncua tsis tau noj li, tab sis mas npaj no yog npaj rov qab tau noj npaum li twb rov qab txog Moos Cab thiab. Txog Moos Cab thiab. Nyob sab tom Moos Oo. Nyob ntawm Moos Cab ntawd mas oo 15 ki lus mev. Tej thaum tuaj tom peb, tom peb tseem kho siab tshaj Moos Cab os. Twb pom koj update nyuj sib nraus thiab kuv xav tias ntshe txog tsev. Lawv xa tuaj kuv update.